Қаңғайлардың чоң қоңыр, қарыға туың боғыр, алман бетке жетерде сараланын үстінін көмі қойып кетерде қыдыра тағарабай қылша жанын аябай қара қалпа қырғағы қабыламана сырғағы қапталынан қалшаға қайра тартып жетеми алғаранын үстінен қайнаған қалмақ içінен тодай қылып қалшаны томолотып өтеми алачық тайдардайып ат үстінен қоңырбай учуп кетті барбайып аттан қалша түшкөн соң алдындағың алғара қызыл қапталдан қыл жол қылт етіп буйтап қачқыча ошондо чылбырына тиди қолу ол жоғылып алғараң ойнотуп коштоп ал деми қазылып жатқан қалың ор алтын қазқан кен екен опур талду жер екен жалғыз ат баспас жаман жолго түшкөндө арам өлгүр көкче бич ошондо мүдүрүлүп кеткени башында болот туулган учуп эле жерге түштеми кара жоюлушуп шайдар мергендигин ачырып бет алдында зоңкого калган экен жашынып жерге түшкөн туулгасын жетип илип алганча башына кие салганча тиктегенден тартпаган көздөгөндөн кайтпаган казыналык көкмерген кызыл кийиптир койду 21-де сыргактын эки көздүн ортосу ошондо так чекеге бир койду эр сыргак аттан тик түшкөндө бүк түштү деп айтар ал кетти чекеден кара кан кетти астындагы көкче биш желгенине жел жетпей желип чыга берерде ооз омуртка тушу деп өлчөлүү жериң ушу деп көкче бишти бир койду теңизиңдин көкче биш тегеренип тик түштү ким эле гана жаман иш бүттү қалың қалмақ жұтынып сүйініштігін туып ушул өлгөн сыргактын өлгүн качырган арты балалык какан калдын алдына тартуу кылып баралдык деп ошентип карасаң жайнап калмак жетеми шыпшайдары баш болуп 12 курчап кетеми көдүнгө батпай көп сана көп жалалмаң жалгыздын ошондо көзүнүн жашы кумурсканы көр да курту көр кумду көр каңгай журту көр казып койгон орду көр кайнатылган шорду көр кара жоюлуу шыпшайдар мергенден мындай кайда бар каарданып шыпшайдар калайманды салам деп кабыламанас дегенин азыр кармап алам деп намыска келген буруттун төбөсүнөн басам деп төртүлүгүн чачам деп казылуу жаткан калың ор каңгайлап уран чакырып каптады калмак калың кол алтын айдар чок белбо азиз кандын алмамбет тегерегин карабай теңеле жанын аябай манаста уран чакырып 90 сан кара кытайдын тобун бузуп сапырып кайкайлаткан кайранчер кылдайып жаткан калмакка жеке кирди кайран эр кыйыны калчаң эр болуп каңгай калмак дүркүрөп алла кеңе жетерде аңтара салып кетерде ажалым жетсең өлөм деп
dep artıkça dostum almam bet haram bolu berem dep uzun boylu keng dalı ak baltanın çuvağı Moygutardın kıranı aygaylagan kalmaka atışıp kırgın salmaka asılın alman gök caldı acıratı almaka manasta vuran çakırıp aslındağı gök alla ol buy sol buygan çurup on tetili teminip kardan bakırıp karağı tayman cumu girdine mi sapırıp nayza jetken yerlerin nayza menin nangtarıp kılıç jetken yerlerin kılıç menen kıymallap kıyının çuvak kirgende jalpı mancu yer kalçacam kırda kılıp jatartı mündürde kılıp katı anın beri jagından alışkanda koy boğan bir çoçkonun etine bir jegende toy boğan kara çoru kambıllal bu da girip al demi o sol günkü soğuşta alaygan gözü çolpundoy aygulağı kalkanday batası jurtu bayıtkan batır koşoydağı var eşteklerinin camırçı elemandın ertöştük koyçu kırgızdardın duvarı var oşo gezde bereki akbaltanın çuvağı göğe alağağam çurup jetkilen belin kurçanıp kardanıp sumsayıp kayran jandın ayabay kancar kolgo jettemi kancar koldoy balbanın jetken jerden çuvağın göme koyu ettemi ayva degen bir balban götürüp atka salgança argın kandın acıbay başın gezip gettemi kancar kol ölgünde on başısın uruk top elü başı uruk top erenderi kılkıldap nayzalları bılkıldap o çağılı gözünden şamal çıgıp ozundan kılıçığında kıngırrap aybalta koldo şıngırrap kevez bel bogen ötük geçildin kanı konurbay ökürügü taşlarıp kıykırıgı başlarıp katının kara baskansıp puğunu canı kaçkansıp gözü caynap sögülüp oznan zarı tögülüp kancardı saygan çunaktı kaçırıp kaldı çuvaktı cebeden murun jettemi jetken jerden çuvaktı gömü sayı öttemi tirü ayla valgın dep halkına buyurup sal demi 6000 balban sangalday karagıtay gıtmancu çuvaktı oşondu kaptap jatıp kal demin ay karangı bolgonda tünü şunday eken go ajaldı başka salganda kuday ay günü şunday eken go karagıtay gıtmancu diri karma valaba akbaltanın çuvağın koluna düşüp kalabı dep tizesi jerge bugülüp çuvağın tiklese oşonda jandarınan tüngülüp dayardan balbana çok moralı jügürgün oşonda çuvak gökjalın çoğu jandan tüngülgün çalmacısı jağılgan jөгülüktün barısı baylaymın dep kamıngan beçara çuvak kuygaşkan berendigi sında jok bet alışı vuruşu acıratı aluçu berinin almanında jok ulluk tuğusunda jok usu kırgın içinde uyalaşma nasmında jok ödötömün karavay ölemün dep sana vay kolundagı joykunma temirden gayra tartpagan başalbay gayra kaytpagan oşonda çuvak kuygaşkan karmavanı savunlan turuvalı kavunlan nayzaçan gelgen kıtaydı at üstünün kullatıp bet aldına gelgendi tomuraydan sullatıp başına salma çaldırbay tolkup jatkan kalmaktı tosul turdu çuvakın 9 günün aldırbay asınganda canı var aydalının aynegi aykaşkan jogo salganda amanat jandın ermegi oyno atsa o çogor kardansa top buzar kolundagı surgelte ongoңо bir atıp oyomdorun sullatıp aldını gözдөй bir atıp arsandarın sullatıp başına çalma saldırbay oşonda çuvak kuygaşkan yenege tordu saldırbay jö bolgondo çuvagın öйдө tömөн jugurut өрттөнгөн дүйнөгүң бойгал өмөлүп калмак келгенде өлөм деп түңүлөт о чогулуп калмак поңурбай мени тирүү байлап алабы ушу кыргын ичинде көмүлбөй сөгүм калабы арудай болгон уз этим ак кажыр талап коет бейм намыска туулган кайран баш калмакка тепки болот бейм
Turnasındı oyunga tulganı kalmak salat beyin. Açusu gense çuaktı oşundun orta jolga çalat beyin. Dep toprak uçup çan gitti. 9 günün uruşup oşunda çuağından al gitti. Al getkenim bilgende al könün koңурбай айқырық найза сал деми жойқыма менен найзасын еше чап қал деми қанатынан қайрылған ошол кезде чубагың көк аладан айрылған тегеректеп темир тор мөндүлөп уран чакырып каптап кетти калың кол уйгуй мылжак сарала уюлгута чапкылап токтоп жүрөт алакең эгизим чубак кайда деп эңкейишип урушуп жоктоп жүрөт алакең эр белдей кайкаңдан алакең чыга калып караса жайнап жаткан көп карам токой десең эл экен ал тунарып күйүп көрүнгөн жылдыз десе чок экен түнөрүңкү көрүнгөн дүмпөгөн кара кол экен ошондо чубак көрүнбөйт ал алакеңдин шор экен кайкайыңкы көрүнгөн камышпы десең эл экен ак балтанын чубагы ошондо курчоодо калган жер экен жачысынын барысы жан алгычтай камынган жакшысы калчаң эр болуп бир чубакка жабылган каптап калмак турганда кыран алмаң жеттеми жеткен жерден чубагын бөктөрө салып өттеми өчкөн отун тамызып ак балтанын чубагын өлгөн жанын тиргизип оң тизеге мингизип астындагы сарала ол буй сол буй камчуруп оң тетири теминип жолунда турган көк алла жолборсуң алмаң жеттеми жеткен жерден чубакты мингизе чаап өттеми чубак атка минген соң тизгин колго тийген соң камышты көр селди көр какайлап уран чакырган каптаган калмак элди көр токойду көр топту көр токтолбой тийген окту көр жазбай аткан мергени жаңыдан кайра чогулуп жайнап манжу келдеми түн ичинде ок аткан каңайын түрү бөлүнүп жашыл ала кийинген мергени көзгө көрүнүп кум кыянын жээк жол жайнап келген кез экен кара курт экени билинбейт ошондо кайнап эле келген кез экен эр белдей кайкаңдан саралаң озумбур деми алтын айдар чок белбөң азиз кандын жалгызы кейгенден чубакка ошондо кересин айтып тур деми атыңдын озун бура тура тышка чыксаң ак жолтой асылым гана чубак тура тур казылган калың ор келет байкасаң каран түн жанга зор келет көксөт темир кийинген көк жалы чыгып келатат тиктибен айза сайчу шундары гана чыгып келатат кандай заман кандай күн батырай болор экен кандай түн калың калмак тайнаган батырай тегеректеп өтөт бен ажыратып алуучу ай көлүң мана шериң жок батыр ажалың минтип жетет бен чоң калчабаш болуп батырай чогулуп кармап алат бен чогуу кыйнап жанды батырай курмандыкка чалат бен чынчыгандын алдына чын жөнүн башымына деп батырай сүйүнчүлөп барат бен бүгүн калмак өлтүрсө көмүлбөйсө калат бен бөйрөктү бериң оет бен калгандай кайран тиш ошумса кызган гана чычып коет бен адырда жылкың ала баш атышып жүрүп өлөлүк кайда бире калбайт бул кубаш башка келген иш болсо көтөрбөскө чара жок өлүп калсак дүйнөдөн калган медер кылуучуң арт жактан эркек бала жок чубагым таласкаң эсен тартпайбыз калмактан канаң эсен кайтпайбыз
kız berenim uçuaktan dosum. Belimden karma büktüp ket, talaska sögün cüktüp ket. Caylu jerge joluksan görümdü gene moyup ket. Amanat kılıp al jergen ala kendi koyup ket. Algan jarın maruke erkek bala törösü toyuna tokson soysun de atın gül çoru dep koysun de mingen atı sur bollor menden beşesen artık ir bollor kүйüp turgan çok bollor kaçırgan josu toktolor tümöndөгөн düşmanı bettey albay jok bollor aman esen sen barsan top top malım jıyıp koy algan jarın maruke özüm menen bir bargan majikeni keyip koy aldığımızda kazgan or aldığımızda kalkıldap kaptap gelet kalın kol kurugan sözgö kulak sal atındın oңдо toku al gel çuak tirile koşay tışıp doy alalı acal jetsen ölölü aldыңкы karagı tayga atışkılı görölü ölbey tiri жүрgöndө ne muratка жетели andan көрө soguşup amanat janга güç kelсе kurman bolup keteli devşenti valla keng kayıptan bütkün saralla kaykalatkan gayran şer uyguy mulçak saralla uyulgutkan gayran şer karaca kaybalta hala kendin billeginde çalın mu ekimiz düz ulpukor kınınan da yaralın mu sırnayacak oldu kalkıldap altın o sır barran aydalı da jarkıldap çekiri çok koy gözdü sepkili çok ak yüzdü aziz kandın jalgısa kaygısın aytı burkurap oşondon oğuzundan kök jalın çıga çırkırap asman açık jeri bir kök jerden biri tal görünbey toprak jaynap toz bolup elden biri can görünbey bozala jelek tu oldu boy boyluğun çu oldu asama jelek tu oldu asman jargan çu oldu oşondo karasan çoğ maydandın özeken kıtay menen kırgızdına oşondo koy kulaşar gezeken kandu çanga kanışıp hayra tartpa zerinder kaçpay turup sanışıp yerin üstü gürüldüp eldin barı birinde oşondun altın ayları çok belbo aziz kandın jalgızı on koңup sayganda on neçesин kullatap sol koңup sayganda saygaşkasın sullatap oşo soğuş içinde uyguy mulçak saralla tokup jüret alla keng uyva degen duasın okup jüret alla keng ana keng duan okusa talanın barı kar boldu kapıray kar üstü kızıl kan boldu kara kalmak mangul jurt kapta buru salınıptır şive degen bir uru kaptanından kaçırıp adagın girip kalıptır solun degen elleken solu agan gülleken katın kandın çırgotor kaptap gelgen gezeken oşondun aziz kandın alman bet hoştov algan budan jok kokügün janga güç kelсе kalmak kısnap turganda kokügün janga güç kelсе karam bolup berүүчү kadimki sırgak tuğan jok kan koңурбай baş bolup kaçırıp kalmak jettemi kızırılıp almaң sırttandığı kırıp kalmak jurttar oşondo kırık ekele kurçap ketemi it ölböstün çölünde ölbey jitpey almaңdın koyulup kana gözü girtiydi kozgolup kalmak etkende almaڭa jetimiň nayza bir tiydi altı ming manju sangalday aralaş giridin almaڭa aksakalı koңурбай demge koyboy jetkin dep kaçıp жүрgön kaçkındı hazır baylap ketkin dep başına kok kiygizip esen kanga baralık balbandın barın kıyratkan takır çap ilatkan aramdan tirilöştün allalık koңурбай mınday degende kılkıldap manju жүгүрдü kıynalıp ketip kayran baş ala keng jandan tüңүлдү turnaday bolgon kayran şer bütkön boyu dal bolgon kızmat berçü eki kol bılkıldabay şal bolgon almaday bolgon kayran baş alda neçe kan bolgon kalma kaptap alganda er beldi bellesti gülügün
günün sarala өлгөндөн араң жөлөнгөн сараланын кайран баш кыпкызыл канга бөлөнгөн арандай оозуң ачылып кан аралаш ак көбүк омурого чачылып баскан жери быркырап таш аралаш таңкаңы асыл алмаң төрөңдүн төбөсүндө чыркырап буданың ошо күнү карасаң башын жерге салыптыр жеригине жел жетпей жеткилең чуркап алыптыр замана жаман тарылды өзү жалгыз кайран шер саралага жалынды күн айланып тутулду күндөп түндөп жол жүрүп күлүк экен сарала ошондо күлүгүнөн кутулду 90 күнүң аралап ала кең чыкты бир жайдан ошондо 9 жерден жара жеп бая кара сурдун сулуусуң ургачынын урдуусу кайран жеңен каныки 6 айчылык азапка болжоп берген эмеспи себеп деген бир дары Алмамбет асыл аяшка аяш бек азапка барасың башыңа мүшкүл иш келсе ушуну таңдайыңа саласың урган жериң басылат умачтай гана көзүң ачылату төгөрөктүн 4 бурчун 4 айланып чалдырган эбет деген бир дары себеп деген бир дары ошондо каныки жеңең алдырган 2 кол бармак башындай көй качкан таңдайына сал деле тамшанып алмаң кал делең умачтай көзүң ачылды ошондо ой ооруган гана жери басылды 70 күнүң аралап 7 жерден жара жеп чубагың гана чыкты бир жактан таң кашкайып сүргөндө жерге жарык киргенде кара бурул гүлүктөр кызыл болуп калыптыр манаскандын кыркыран өткөрө кыйын салышып ажырашып алыптыр чел майдан деген талла бар 40 чоронун байкасаң нечен жерден жара бар ажыбай шуту дагы бар арт жагына карасаң бүткүл кыргыз журтунду бары бар айласын таппай кыргыздар качып жолго салыптыр орто жерин коңурбай чоюп кууп калыптыр эки четин шыпшайдар эшип чыгып келатат аттан түшүп калганын атоюн чужөгүлүк аткан огу баш көздү тешип чыгып келатат астыга салып кыргызды түрүп чыгып келатат ой мын ошондо карасаң көт токтотпой кыргызды сүрүп чыгып келатат нечен гүлүк тулпарлар эр токуну боорунда ошондо коштоп гана чыгып келатат эсил кайран бир боорум каңгайдан өлүм болдуң деп ошондо боздоп гана чыгып келатат кошой төштүк экидө ит өлбөстүн чөлүндө токтоп гана чыгып келатат Алмамбет чубак кайда деп ошондо жоктоп гана чыгып келатат качкандарын көргөндө будандын оозун бура албай булугуйла өпкөлөп бударың гана алмаң тура албай найза кармап сабылды жанымдагы чоролорго жалынды эй айланайын чоролор найза кармап жоо келсең азаптуу жерден доо келсе найзалашып кыйкырып озуп алам дечелең кыйын кыстоо иш келсе кыраандар тосуп алам дечелең ок өтпөгөн асыл тон кийишермин дечелең мүшкүл иш көрсө калкыбыз бурулбай кирип атышып сүрүшөмүн дечелең
Ajallı kişin ölbeybi, azaptı pende gürbeybi. Batırbaylı kara cer, kirgizbeybi kazgan gör. Ölümden kimder kutulat, ölbeğen candım barısı. Tir yüzünde jutunat, kaptan kara kıtayga. Kalayman soğuş salbasak, azgana kay koşundu. Acıratı albasak, nadandıktı bilbeybi. Tokunalat degendi, moynuzga ilbeybi. Tolgu gelge mancuga, toktu boy vuruş salbasak. Arçakta kalgan koşundu, batırlar acıratı albasak. Ölgönünün kalganı ciğerine kaçıp barbaybın özü manaz yok ile. Bizdi kırdırıp yedi çoro dep, oşundun söt kılıp salbaybı. De oşundu karasan, artık tuğulgan alman bet. Aş çol burstoy çamının, arslanın dıngırk börü, artnan girdi javılıp. Güne sevin algan yok, gününde tınıp kalgan yok. Tüne sevin algan yok, tününde tınıp kalgan yok. Çıkanakta pınçalbay, çırrım eti uygalbay. Mana saburan çakırıp, kaynagan karra kıtayda. Kayraydadın sapırıp, ötköldüktün tüzüne. Kalmak tolu alıptır, caynaganға göz salsa. Argın kandın acıbay, ılama degen kalmaktın. Koluna düşüp kalıptır, alman be çuak egizim. Egizim kaçan jetet dep, acı kendin gözü ketken Allah'tap. Buttara ketken sallaktap, er beldi kızıl çöl. Aldında barrat allaken, kolgo düşkön acыңдın. Canımda barrat allaken, acı kendi görgünde. Ayınbay sunup nayzanı, nayzası koldun arbayıp. Akbaltanın çuağı, acı vaylap kıygırıp. Arağı çığa kaldı dardayıp. Jetkilen kıran alman şer, çoğullama kalmaka. Jetken eken oşonler, kemer kurdun çeti dep. Ondarının beti dep, kıska karmap nayzana. Alaken muştav öttük getemi. Alaken muştav ötkünde çoğulama kalmaktın. Yerden göçük bultaydın, üzöngüden buttaydı. Közü gettin alakta buttarı gettin salakta bu. Oyronun çuvak jetkende, ılamacandan tüngüldün uçup düşüp gayran baş. Oşonda böksögü kanı tögüldü. Oyun alman kıygaşkan, acıbayga jetkemi jetken jerden acыңды jem başlıkтай böktürüp. Oşondan ile kaçıp öttemin. Munu munday taştaylı, bayağı Koңurbaydın aylasından baştaylın. Oşonda Koңurbay at tuğan çıkkan, dobuşundan can çıkkan. Temirdey jıyıp kol alıp, kolu caynap çoğalıp. Kılıç çapçılık tusun, katar aydap kalıptır. Aybalta çumuk tusun, şivemene mancuğa. Başı kılıp alıptır. Aybalta kılıç kolda çok, kolu menen cayloçu. Ayla kerin bir bölüp, kızıl yaşıl giyingen. Jonu gözde bet alsa, atamurun tüyülgön. Şıpşaydarın baş kılıp, mergenderin bir bölgön. Kaptap kalmak kelgende, karandu jonu görgönde. Gündüzü bürkök tün açık, alagan çık şıbırgak. Alman bet jayın sal demi, oşonda böksönüm başı mündürlüp. Jahanın başı jamgırlap, asmandan bulut sabalıp. Jer yüzünü kamalıp, tik kaptagan mancular. Gün görür göz ar bolup, soğuş kılgan çoğ maydan. Nayza boyu kar bolup, kalmak üşüp turganda. Oşonda kol jetkenin maydalap, alman bet çuak batırlar. Bet kelgenin nayzalap, hayrattanıp oşonda manasta buran çakırdı. Büyülöngön kara kapırdı, it ölböstün çölünün. Oşonda gayradan aydap sapırdın.
Oşondon algaranın ozun burup jüret Koңurbay. Artka kaçpan itteri dep kol jetkenin kamçılap vurup jüret Koңurbay. Oşondon altın aydar çok bilbin arstan tuğulgan Almanbet Koңurbayga jebeden murun jettemi jetken жерden kalçana algaranın üstünen antara sahip jettemi. Haydan jetti bilbeymin Akbaltanın çuağı Koңurbayga jeterdi jetibemi başın keserdi. Koңurbaydın kırık jaysan çuaka jabılıp nayza salgаны attan düşkön kalçanı alparvatka mingiziva oşondon ajıratıp algаны. Oşondon 60 ayar sammerden şıp şaydarı baş mergen son koktonun betegege jaşınıp kızıl jaşıl giyinip kalgan eken oşonda aylamalın aşırıp jebeden murrun jügürüp kırkırdagı Kıtaydı kılıçtap çulak yürgönde andıp kalgan kez eken atayın gelip bul jerge oşondo barmagından may çıkıp kardangan kangaydın tırmagından oygan çıkıp aŋtаңдап şaşıp sabılbay tiktегенден жаңылбай çirkindin mergendike tazası belen turgan maşası akbaltanın çuağı ak okuy oşondo bele kazası kamçı boyu kaptaldangan bul mergen bir attı çuaktın ot çağıldı töşüne oşondo göründün acal gözüne. Ölür ölböz can menen jeri görünböz çaң menen kadimden berki gayrattan jaşısa boyu bol bodu kablandı kabat güç oşondo bardığınday oylodu. Kayrandın görgön kıranına uksun bir bugün batır kulagın ok tigen jerge jıgılbay suru kelteң үнü tıyılbay aralaşıp katayga oşondon atışıp gitti çuagın. Andan soň it ölböstün çölüne sala kaçtı çuagın. Arkalı gülü kök ala kaçtı çuagın. Kaçkan menen bolbodu tuş tuştan ganan acal torgodu. Közdөгөн жерге жетпеди көк аланын üstünün al кеткендин айынан кан кеткендин айынан шыпшайдардын огунан ошондо шыпырылып кеттеми. Eştekтердин жамгырчы калып калган батырлар хайрат кылып чамынды шыпшайдарга жабылды кара жоюлуу шыпшайдар караса көзгө илинбейт айласы жетик артукшун кайда экени билинбейт адырга чыгып утулуп жайнап жаткан кыргызга жамгырдай кылып жатарты адис болгон чоң мерген мөндүрдөй кылып ок атты болмо токту сур келте үнүнгө коштуруп анын менен миң атты анын огу жеткиче колундагы сыр жебе муну менен 100 атты аран озак жебе аны менен дагатты асынганда сыр келте аны менен 40 атты жайна огу тийгенде ошондо кабылан серегер өлдү. Tölgöçüдөй бөр өлдү көк жан өлдү сан өлдү. Төгө төргөн агаяр ошондо зор балбаны да өлдү. Төгөрөктүн төрт бурчка төптөп кабары берчине төрөш уту жан өлдү. Аркан үзөр ак жолтой Манаска гана жакын бал өлдү. Бабединдин байчоро ошондо байчородо ер өлдү. Берендирден айрылып көдөнгө батпай көп сана көп жан алмаң жалгыздын көзүнүн жашы оңталау. Карданып кагышып алынкы кара көп калмак ошондо качпай жүрө салышып
Жалгыз калган Алмамбет ошондо манас тавран чакырып айдап жүрөт сапырыбы